päris täpselt ei tea, kuhu me minema peame, aga kõik on väga hästi. Prooviks oma kotid üles leida nüüd. Lehvitage Eesti rahvale! Me otsime mööda Poola linna hotelli. See on minu seltskond, minu rahvas ja minu linn. Julmalt palav on. Siia lähme ujuma. Sellepärast, et päike kütab. Jee! Tulime päevitama. Liisile üllatust. Liisil on homme sünnipäev. Me lähme Poola linna peal kooki otsima. Me sõidame jälle teadmata suunas. Jumal äge, no. Varsti saab arsti onude juurde. Siis nad ütlevad, et neiud on terved. Ja siis me saame lõbusalt tööle minna. Jälle ei tea kuhu. Naistega siin vee ääres. Oi, kui ilus naine. Armastust natuke. Tabalukkude sild. Päris võimas ju. Täis suuga pole ilus rääkida, aga me käisime sooja saia ostmas, muideks. Võt. Me ootame süüa. Neidudel on kõik nii kõud süüad. People, when they born, they are really...